Good morning, fellow Ambazonians. Today na Sunday, number 9 day for this month of July 2023. My name na Capo Daniel, wuna own countryman, Mr. No Connie Lukong. Wuna welcome to our daily podcast, a program wey dey bring wuna meaningful information, fact-based analysis for help we as we dey waka for this journey to our freedom, to the independence of Ambazonia. Fellow good people of Ambazonia, Afuo Kom, e don finally wake up for the call wey we don put am out for all Kom people dem, sons and daughters, traditional rulers and anybody of authority for Kom regarding the killing of the Queen Mother, Mrs. Ngochia, for Kom, wey be be killed and burnt alive by La République du Cameroun, their military. False union. It is true that many of you have maybe disappeared from the region and taken refuge somewhere else and abandoning even your subjects, which is supposed to die for them. I am a notable. So, before that, make we go first for inside the capital of Ambazonia, for inside Buea, wey La République du Cameroun, dem don finally release the university student, Mbu Jires Aku, wey dem be catch yi since the 15th of March 2023. For that case wey the Cameroon B, John Eko Weme, wey e dey go by the name Moja Moja, e be enter for inside student quarter. E catch three people dem. One na Ngule Linus Fonte. The third person, we no know am, but according to the university pikin dem wey dem be dey for that minicité student quarter, e be catch three people dem in total. One Mbu Jires Ako, the other one Fonte Linus Ngole. From information wey we be hear am, e be start na say this Linus Fonte, e be dey criticize the arrest of people dem for inside Ekona, wey La République be dey go for there repeatedly, dey do kale kale, just round up people dem, begin dey demand ransom. So e be dey criticize am for inside school campus together with this yi friend dem. Wuna remember say this Ngole Linus Fonte, e be na member for political party for La République for Douala. So no be person wey e be get any propensity or so person fit suspect am sef say e dey support Ambazonian struggle. Na just person wey e be dey complain say how government e go dey go dey arrest people dem massively like that one, dey collect money, no be one time, no be two time. As a matter of fact, since this year, at least once a year for Ekona, dem dey come do general kale kale. People dem dey wey dem dey pay 400,000, some one dem 200,000 before dem release dem. Na only that criticism wey this boy e do am for university, na yi only crime that. So the people dem wey dem dey call themselves say black leg, wey La République their terrorists dem dey encourage dem this phenomenon for report for their master dem. People dem wey dem dey oppose the Cameroon regime, or dem dey consider dem say dem dey support Ambazonia, because for stand for justice, e mean say you be na Amba. Dem don point this boy dem, report dem for Moja Moja. The Moja Moja go with Cameroon army dem. Dem go for minicité, broke this boy their room dem for night night, move dem for house. Carry dem go and go put dem for CMIL, register dem as detainee, torture dem for inside CEMI Buea, sotey kill am. University students, dem no fit claim say dem no be know say na university students, because if you get report, the person wey give you that report, e go tell you who wey that person be. Even if that person e be lie, the fact say dem go catch dem na for inside student quarter for minicité, e for ring a bell, and that boy dem no for fit die wey dem no be tell dem say dem be na students dem. Wuna know the rest na history. Moja Moja, after e shoot that boy, e kill that boy, e carry yi die body, come put am for road for inside Muea, stand on top, climb on top that boy yi corpse. Boy wey family don gather money send am for university. Talk say na the Ambazonian fighter dem that wey dem come disturb the La République their election wey be dey for inside Buea. Election wey, according to the Cameroon their own report, no disturbance e no be dey for inside Buea in the first place. Stand on top their corpse, humiliate dem, kick that boy die body. As we hear the story, we raise alarm. The Moja Moja dem go carry the other boy wey e be survive, Mbu Jires Ako, wey dem don release am today. go with am for inside yi house, put yi for shidon, make shidon for floor, put pistol for front, take picture. Dem no release that picture na for newspaper dem or for CRTV, but na Konyam Titus, yi and this Clovis dem, dem release am. Na for show wuna the direct connection and the movement of action between the Cameroon military and this idiot dem wey dey promote the killing of innocent people dem for inside our country. Na dem release that picture, na dem be dey do the defense for the Cameroon military, talk say that Linus, yi and Jires, dem be dey work for Ambazonian fighter dem. Dem start make all type of story up for innocent people dem. The family for that Ngole Linus, dem talk say dem must do autopsy so that dem go fit prove for the world say their pikin die na for bullet wound after torture. In addition to that, the Cameroon military sef sef their post for that Seme, e be call dem, tell dem say dem don kill their pikin na in crossfire. That mean say the military be dey fight with Amba boy dem, then e die for there wey e mean say e be Amba boy. Dem forget for know say Moja Moja e don come show that boy already say na Ambazonian fighter, wey na yi sef sef e don kill am. Dem forget for know say neighbor dem sita wey dem come arrest these boys. With all this their lie and their administrator their attempt for cover up this their lie, dem deny for give this boy yi die body back for yi family, because dem go see that bullet wound, dem go join the story dem and dem go fit prove say this Cameroon dem, dem dey waka kill university students dem. Dem deny for give that boy yi die body. The innocent Mbu Jires, dem lock yi for prison incommunicado for 1 month for inside B camp. Incommunicado, no communication with yi family, for cover up their crime. Dem want for even kill this boy for cover up their crime. Today for this case, all those lawyer dem, all those volunteer dem wey dem don work for background before dem dey wan release this boy, I no even first know whether for thank dem or not, because this boy no for even suppose for suffer this suffer in the first place. After all the psychological torture, na boy this wey e be know say dem must kill yi, e go die. E don live for 5 months, know say e go die. Dem end up come transfer yi for Buea Central Prison, wey the order dey comot na right for presidency. Na for tell wuna say these people dem dey kill we so, na from the top e dey comot. Today, according to information wey dey comot, dem talk say na minister delegate at the presidency in charge of defense sign the boy yi release. So all those institutions dem for inside Buea, the lawyers and all those stuff dem, na nothing. E no get nothing for do. Na just window dressing, and our people should know this reality. If some person dey for there, dem dey feel say some man na government. No. They are not just treating us like a colony, they have colonized us. So why Jires, Mbu Jires, dem don finally release yi today? E dey still pain we, the pain wey this boy e don go, innocent student. Dem don put picture, snap yi say e be carry gun. We know now say the release, e don also justify say e no be be na a thief or somebody wey e be dey fight for Ambazonia. E no be, na just innocent university student wey e no ever see violence in yi whole life. E don suffer this suffer. We even get lucky say the one don live. How many of the one dem wey dem for kill am? Because the worst thing wey dem want am na say make we get proof for international community wey go tie dem to these war crimes wey dem dey commit am for our territory. So we dey pray say make the Jires, make e live long, make dem no come kill am, because dem fit come back and kill am again. So the fact say dem don release yi, e don show our population one thing, say all those story dem wey dem be talk say dem don kill Amba boys na lie. E don show dem say wetin? This man wey dem dey call Moja Moja na a killer, a murderer of university students. Make wuna never ever forget that. And e don show wuna say all the institution dem wey dem dey for dey say na law, na government, no, they are nothing. They are absolutely nothing. My country people, so we go turn now for Kom wey dem don kill Queen Mother. Finally, after my cry and cry and calling here and there, one of our own, Afo Kom, e don finally come out, e come talk. E go wonder wuna say for inside Kom, na only Afo Kom e get voice. Nevertheless, make we hear, I play the audio from the video wey Afo Kom e don finally burst the silence for speak out against this heinous sacrilege wey this Cameroon terrorist military army dem don do am for inside village. As a law person wey e don study arms and law and order and how dem dey use weapon, I for tell wuna, even the one na common sense. Even for Google, when you look map, dem go show important people their house, important location dem. So any law enforcement, when dem post you for some place, the first thing wey dem dey give you na the situation on the ground. Dem go tell you say this place na for dey wey palace dey, this one na for dey wey government officer dey, this one na place wey people dem wey na authority dem. Even for French, dem dey call am autorité, les autorités. Dem go show am say this one na quarter head for this place, this one na this place, important place e stay for here. So the military no fit talk say dem be go mistake na mistake for go attack palace sotey go kill woman wey na mother for chief dem. Dem no only kill am, dem torture am, jam yi chest, according to neighbor dem wey dem run. Jam that woman for yi chest. Mami, you see mami, you take under for gun, knack mami for yi chest, for yi bobby. Carry am, kill am, burn am alive with pikin for inside house. Which is supposed to die for them. I am a notable and I must talk today as an elite. I have been decorated by the state, Knight of the National Order of Valour. Knight of the Cameroon National Order of Valour on my chest here. So I also have my saying to this problem today. Please, the auxiliaries of the administration, the silence have been too much. The silence is too much. Can you not break the silence now, please? Because today, we don't know which palace is another target of disaster. Since I was born, I have never heard that even during the conventional and conventional war, a palace has been attacked. Since So na Afor Afor come, e don come, e talk yi own and we congratulate yi. E dey talk how dem go come attack palace, burn queen mother alive for inside dey. Dem no fit talk say dem no be know. And the elite dem, the traditional people dem for Kom, dem no fit talk say dem no ba hear this news wey dey happen. Dem no fit shidon, dem no talk. If you be na a notable, wetin be your job if no be for protect or for speak out for justice for woman like this one? If dem shidon quiet, that quiet na accomplice, e mean say dem approve am, dem don tacitly approve this conduct. Dem know very well say dem no fit talk because the man wey e call the Cameroon military dem make dem come carry the operation, dem be call even quarter head dem make dem help dem for give information. Dem be call even palace na Ndang Dennis. Na the people dem that wey the Cameroon government e dey wan give bribe for village people dem, dem dey use na dem for give bribe, blood money, blood money, blood money. Any man wey dey waka with Ndang Dennis or the La République representative dem, wuna know say na blood money. Na that money wey wuna don chop am, na yi don make am wuna no fit talk. Palace sef, e no be clean. The motor wey Fon e dey drive am, wusai that money for that motor comot? Kom people no fit buy motor for Kom for all their palace dem? Na the blood this wey e dey come for we so, na the blood this wey wa fon dem, dem don chop am. Wa elite dem, dem don chop am, na yi dey come for we. A queen mother go die. According to tradition, na thing this wey fit cause war. You no fit kill a fon, a woman wey na yi dey cover palace. That mean say there is no palace. So this one, e go show our people dem the exact state of what is going on. Make some man e no fool some man wey na commoner. Man wey you know you dey talk na only country talk, you no fit hear English. Say something dey wey be different from this one. Make dem even fuma fuma wuna sotey wuna even feel say maybe we dey fight na the wrong fight. Some one dem don even comot na pastor dey talk say we dey talk say dem dey marginalize we, wey no be reality. Wuna see the kind of killing. Which kind person go shidon say if you dey defend village, you dey defend culture, you go leave am make the woman e die, e go for no nothing? If any man e be dey doubt why boy dem be need for pick up arms for fight, na yi this wuna dey see am today. My country people dem, I no fit just fight for justice for Mrs. Ngocha. We cannot just fight for justice for her without telling you people the truth. As I don dey engage with our Kom community, I don call palace, talk for kingmaker dem, for Ngumba people dem. Dem dey talk, dem dey comot too, dem dey cry say, "Capo Daniel, we go comot, we go wan stand talk. No be na only that we boy dem dem go comot come still hold we again?" Because say Afo come, e dey talk. E no dey talk, e go fight, na good fight wey e dey fight, na good talk wey e dey talk, unless you be na some stupid man. Like how wey wa struggle, e don be taken over by stupid people wey dem no get brain. No be na talk this wey go help for give justice, irrespective of yi position. No be all man e fit stand come talk for say e support freedom or e support independence or for provide the solution wey we want am. But for we for win, we need for allow people dem like this for talk. in their own language, in their own way, for call for justice. Because if people like this cannot speak because they are even afraid, dem dey talk say there is no excuse, because we know the conduct of Ambazonian fighters for inside Boyo. Yesterday, I get meeting with some of their representatives dem. Even though we don complain about small small roadblock, anytime we complain, dem remove the roadblock. Dem never dey do kidnapping for ransom for inside Kom. Dem never arrest some one man innocently, we no call, dem remove am. Dem never ever do am. Soldier dem for Kom, dem sef sef dem know how dem dey manage their life. Dem never be na thieves. But even so, as dem talk say how dem go comot talk, because dem go wan talk, na only wa boy dem go comot, e kam hold dem. E go make am make I bring this issue again. Say anytime we become so radical that we become stupid, any man wey e get different, e no kam stand dey for our group. E no kam stand preach the same solution wey we want am, say na absolute independence. Then we go call that man say na La République. When we dey call am so, we dey help na La République. We dey even campaign. I don see for Facebook, AGovC people dem dey even campaign for DDR. Dem no dey shame. Dem go stand dey even glad say IG forces dem don go join DDR center. How dull e go fit be wey you go dey glad say your brother e don go join the enemy? You never even think say the soldier dem wey wuna dey count on dem for ground, this boy dem go go sell am. Dem no go go sell na only the IG. Wuna go talk say IG e no get soldier. The same time wuna dey celebrate say their own soldier dem dey go join La République. Who is fooling who? All this stupidity wey e don enter, wuna look for America, how Ambazonia dem comot in their thousands for go celebrate John Fru Ndi. Wuna feel say na say dem dey support the agenda? If you no fit respect your own elders, you no fit put aside your own differences for know what strengthen you as even as your own identity, as your own heritage, then wuna don spoil this struggle. Wuna don become self-defeating to a good cause. Ayaba Cho put out statement yesterday. E talk say if e dey run outside naked, make yi follower dem follow yi. And then that same follower dem, the few of dem, because dem dey now, AGovC dey like na 15 member group. All of dem on Facebook, very active. Dem don carry am, dem dey post am. That mean say e dey treat wuna worse than Paul Biya dey treat yi CPDM people dem like goat dem. Wuna be worse than dem. Na the kind people dem this wey wuna feel say dem go give we a country better than what we have, what we are fighting for? People who will tell you to follow them blindly without asking questions. The same people who came to you and tell you that the Canadian government have given us a historic opportunity. Today, Akosong Raymond, who should know better, will post that the Ayaba Cho is saying that the day the Canadian call him, he said that they are going to become ashawo like the Switzerland government. And today they are calling him to confirm the same thing. If Canada, of all countries in the nations of this world, if Canada, you cannot even trust Canada, you have lost your brain. We don't trust people blindly. But if there is any propensity, any political calculation for anybody who can help us, the Canadians, the Canadians, even that one, you turn your back against them. Today you call Capo Daniel. Hey, Capo Daniel don go chop money. The same Capo Daniel, when he was with you, you were celebrating him and saying Capo Daniel is incorruptible. Today, hey, Capo Daniel, my own brother there, Pascal Kiki. You come and say Capo Daniel be na Trojan horse. All this stupidity is what is self-defeating. You have crippled us as a people. You have destroyed even our identity. People cannot identify with our struggle. People cannot even fight for our people because of you people. Because of this small group of idiots who have specialized in sharing things like stupid people without brains on Facebook page. Thank God you have remained only a handful of you. From the beginning till today, we have realized you people, that you people are the one who have destroyed this struggle. Not even La République, because La République cannot defeat us. We are crying today in Kom. I'm not justifying the palace, but I'm saying go now to inside Bui. Listen to this voice. Listen, let me play it. The voice wey wuna dey hear am na Shufai Nsengla Kike Kilaiki, number 4 in traditional hierarchy for Bui. E make speech 3 months ago. E criticize Ambazonian fighter dem for inside Bui. E no support La République, e criticize dem. 3 months ago today, dem don kam arrest yi. Bui Warriors, dem don arrest yi. I know say the person wey e dey control Bui Warriors na Scandi Media, Shey Scandi. All the thing wey dem dey talk IG, dem dey go join the one na only for look for relevance, for get that legitimacy, but we know who dey control who for ground zero. E talk say na all the information that dem don arrest yi because say dem no give any public information. How can you hold a notable you cannot justify, and then you blame La République for holding people incommunicado? He's a public figure. Na the people dem this wey dem dey stay with we for inside village. Na the people dem this wey dem never run go stay for Yaoundé. If dem no get right for criticize you, how can you justify our fight against La République? Wuna release yi make e go. Wuna release yi. If some man e don commit high treason, I, Capo Daniel, I go be the first man. I go pass that boy dem. Na me I go execute that man. But we must be fair. We must be right, because only light can drive away darkness. Only light can drive away darkness. For inside Besali, yesterday for Besali, our soldier dem don come back for inside Besali. Dem don come catch all man wey get off license, because dem know say na people dem that dem get money. Say dem must pay 3 3 million, say dem dey sell brasseries. Wuna for get for know say time wey forces dem, I be say na Kamanto, wey I be see dey with AGOFC for inside Lebialem, our general for inside dey, dem catch yi bar, e be get bar wey e get brasseries mimbo for inside. So this one na only motive. Wuna remember the best ADF soldier wey I be recruit am from Bechati, Commander Colonel Bruta, wey for all the iconic picture dem wey wuna dey share am for AGOFC, na yi dey for those picture dem. Na yi be be the best of the best. I recruit am for Bechati, wey e be be na a member of vigilante. Time wey dem be dey fight Ayeke, Ayeke be dey protect say make ADF no enter for inside Lebialem, na dem be be buffer. Na the pikin dem be stand, dem dey fight two side. I tell yi say, my brother, come join ADF, we go train you, I go give you good idea, I go show you the right way. Today na their village dem that, the same people dem wey na yi be don bring dem all, dem don join struggle. Wuna dey come for that village, wuna dey come for come ask 3 3 million for people wey dem get bar, stop people dem. That one no na thief? Wuna feel say na about brasseries? No. All that relationship wey wuna dey come do all these things dem now so, wetin wuna feel say the people dem for that village wey dem dey sell brasseries or wey dem dey sell mimbo dem go do? No na dem go start begin call La République terrorist dem? Na dem go start dey invite dem for inside house. So anytime you dey do some stupid thing wey e no get meaning, some excesses dem, wuna dey spoil the struggle. Na we dey kill ourselves. Stop this nonsense. Let there be harmony in our communities. Stop this stupid thing that you call law, that you want to ban brasseries. Brasseries now own Guinness. You want to ban alcohol in Ambazonia? Are you crazy? Are you crazy? I don fight this craziness. Some people say, why you join dem before? Why you join the AGOFC before? Time wey dem be start cut ID card for people dem for Bamenda, say dem wan ban Cameroon ID card. Na the time that I decide for join dem, say make I go neutralize those radicalism wey I know say na e go spoil the struggle, for help dem, so that make together we win this war. And I don fight am inside sotey, fight am inside sotey. See how struggle be don stand. See how disciplined soldier dem be dey be. If you are not disciplined, if you are not able to attract the moderate, you cannot win anything. You cannot. So today we dey cry for our people dem for come. I dey still appeal say we must continue for appeal. Everybody wey talk say you be person for come, you no stand, you call for justice. That mean say wuna know wetin wey dey happen, wuna don approve wetin wey dey happen. If we no fit stand all for one, one for all, as Mancho BBC e be cry for day one, say all for one, one for all. All we, no man e no go be safe. No man e no go be safe. And make all stupidity e stop. When dem say hard line, e no mean say you no get brain. Think before you open your mouth, you talk. Whether wetin you dey talk, e be justifiable. Or you dey want to talk, na that ridiculous idea say you wan buy man yi case. Na that stupid idea still dey for wuna mind, because that idea, e no go take we to anywhere. Our greatest challenge Our greatest problem is ourselves. We must overcome it for us to make progress. We must overcome it for us to be able to ascertain the aspiration, the noble task our people have called us for, to free them from this bondage and carnage and barbarism. Capo Daniel signing off, looking out for you.